waku BCA mu mzinda wa Blantyre kumeneko tamva nkhani tangomva nkhani kuyimbiridwa foni kuti ayi kuno kwachitika zinthu tathamangani nde ulendo undu wakumeneko akuti mayi wina wamwalira mamawa chamma 9 mamawa ndipo atamwalira mwana wake anayamba kuulula kuti mayi watu kumwalirako ndachita ndine zimenezo. Mwanayo anatero akuti wakhoma ndi hamala nkuyankhula kwake mwanayo anatero ndipo akuti anatulusa mawu onena kuti koma ntchitoyi ndachita kutumidwa mayi wena ndamene andituma kuchokera akuti kumbulumbuzi ndi anthu achitetezo amuzi anapita ku polisi ndi kukatengana ndi apolisi kupita kumbulumbuziko nkukawatenga mayiwo tikunena pano ali munjira akupita kumeneko ndi ife tatiya tithamange awo ngati tingafikire nawo limodzi kuti kapena tiyambe kufika ndife ndiye tione koma tifuna tikazimvere tokha komweko kuti ndi chani ndifuna ndikupempheni tikhale limodzi kuti tione chifukwa mwanayo akuti anatulusa mawu ena onena kuti ngati mungayesese kukawatenga mayiwo isanakwane 5 koloko madzulo nkutheka pakhozokhala mwayi kuti omwalirawa nkudzuka ndiye tifuna tione kuti kodi zikayende motani mayiwa akadzuka ngati awo angakwanise kuigwira 5 o'clock chifukwa tikunena pano 5 o'clock sinakwane ndi chamma past 4 mwina nkutheka kuti mayiwa nkukauka ndiye tifuna tikhale limodzi munditsate bwinobwino tione kulinji nkhani imeneyi ndi iti dzina langa ndi Hale Suliani tiye ndikhale limodzi. Kumaloko jankumeneko muna nchithunzimo mukutha kuona khamu la wanthu lasonkhana kuno pamenepa mpasiwa kumalo kumene tikunena kuti kwachitika maliro ku BCA mu mzinda wa Blantyre. Tinatero kuti ndi ku BCA mu mzinda wa Blantyre kuno nkumene tafika khamu limene muliona pali lafika kudzachitira umboni pa nkhani imene yachitika kuno nchani kwenikweni ndeni natero kuti achitetezo amene anapita ku mbulumbuzi kukatenga mayi amene anatchulidwa mu nkhani imeneyi akubwera ali munjira koma ndinatero kuti mwina tikudikira iwo bwanji titachezako ndi anthu awiri atatu ngati ungatheke mayi womwalirayo mayi ake titayankhula nawo komanso tione ngati pangakhale mwayi uona chilichonse chimene chili kuno ndifuna tikhale limodzi tiyenda pang'ono tilowere kusiwa ku nyumba imene akuti nkumene kwagona mayiyo ndifuna mundisate tiyende limodzi.
monga mene nanenera kuti timveko mwina awiri atatu kuti nkhani imeneyi ikuti chani kwenikweni. Bambo anga muli bwanji? Ndili bwino. Takupezani pano, dzina ni ndani? Ndine Steven Gumbo. Chabwino. Tinalandira uthenga kuti kuno kwachitika nkhani. Muna mungatifotokozere kuti nkhani imeneyi ikuti chani kwenikweni? Nkhani yake ukhoza zomwe za masalamusi. Pala nyamata wa zaka 15 ndiye atanampeza mai akulu amakhala kumbulumbuziko. Ndeno anampasa hamala ya ofiti kuti agogode mai akewo. Ndiye anagogoda mochepa ndiye inaphonya hamalayo. Wationera pano pa hamalayo ayisamira mai wa kumutuku. Koma mtima wa maiwa atauchosa ndiye mai amene akakumbulumbuziko. Ndiye pano kuyembeza kuti mai amata kubwera kubweresa mtimawo. Ndizama ikuoneka hamalayo? Singaoneka mtu. Koma mwina ache nafika nthawi nake ndafika ndalowa nyumbamo. Napeza khali pansipo watatambalala mai kalipoterepo ndiye analesa anthu asalire. Komanso anauza mfumu kuti masamba onse achose. Pasalire aliyense mai anga ali moyo. Ndeno akafika maziro ziro alikangolowa ndoti basi mai anga basi amalizika. Pano kuti kuthamangira nthawi. Kuthamangira nthawi. Kungophonya kanthawi kuti kwa dandimawo ndoti basi asisimukanso. Amene chenyamata mafusa nyumbamo. Amene kuti ikangofika maziro ziro alalowa sazukanso. Amene wamatini mai yake ni eni? Mai yake ni. Ndi tunela pano titi sanamwalire. Mwina chaone kuti sanamwalire ali ndi moyo. Kona alisa antikulira. Ausanza mfumu kuti mwina alisa asalire panopa. Komanso masamba mwaika panjirawo mwachose onse kuti manga ndi moyo sanamwalire. Tingodikira abwera kunaliko. Mama anabwera ndiye pano pakanalibe sanafike pano. Ali kunyumba kwawo kwa. Ndithu. Tiyesa tipeze nthawi ticheze ndi amfumu akuno, amfumu a Chipagala mu mzinda wa Blantyre. Kuno ndi ku BCA. Mukamamva ku BCA kwa mfumu a Chipagala ndi kuno. Tangodusa chapansika kumusi nkumene kwachitika zimenezi. Timacheza nawo ndi Bambo Gumbo. Munati Gumbo? Bambo Gumbo amene ali kuno. Nawonso anamva nkhani imeneyi ndi ndamene atifotokozera. Tikudikira mwina atikhoza kukhala ni mwayi nkucheza ndi mai yake amayi ameneyo amene tikuti ali chigonere mnyumbamo ati? Ali chigonere mnyumbamo. Ndifuna tikhale limodzi titsate bwinobwino nkhani imeneyi timve kuti kodi cheni nchiti. Tikupitirizabe kuchita kafukufuku malingana nkhani yathu imene ikuchitika kuno ku BCA mu mzinda wa Blantyre. Mwachidule chabe zina zimene tapeza kuno ndizonera kuti kunabwera abusa amene analowa mnyumba. Ife tafikako ndithu koma malingana ndi chitetezo chitanda tachiona. Tikhoza kunena kuti nchitanda kapena si chitanda chifukwa abusa watafika nkupemphera akuti munthuyo akuoneka kuti ayika moyo kalipo akutuluka thukuta. Komatu ngati munanditsatira bwino lomwe mwanayo amene akunena kuti ndamene wagwira ntchito imeneyo ananena kuti ngati ingapyole 5 o'clock ndikuti zinthu zikhoza kusokonekera kuno. Tikunena pano nthawi kutsendera achitetezo akuno amene anapita kukawatenga anachisale ati dzina la mayonda anachisale kumbulumbuzi amenewo ali munjira akubwera. Kodi nthawi ayigwira? Ndifuna tikhale limodzi chifukwa nkhani ili pano ndi ya moyo ndi imfa. Chilichonse chikhoza kuchitika koma tipemphere inu ndine kuti zinthuzi nkuchita bwino. Mwina mayi amenewo akudzuka tidakali kuno. Anthu onso ali kuno ambiri anati amfumu anali pano chakumawa nthawi nake tipeza mpata tikumanenso nda mfumu timve mbali yawo kuti kodi zinthu zimenezi nkuti bwanji, kodi ndizoona. Tidacheza ndi ankolo awo amayi amene tikuti adakali chigonere padakali pano ndipo atisimikizira kuna kuti munthu ameneyo ali chigonere ndithu. Ifenso tinalowa mkatimo nkuchitira umboni tokha ndipo taona kuti ali chigonere. Tiziona bwino lomwe kuti ngati adzuke kapena if anything happens ndikuti tionanso. Ifana ndikupempheni kuti ayi musandisiye ndekha tikhale limodzi.
tikali konkuno tikudikilirabe anthu amene apita ku polisi. Tifuna just an update. Nthawi ija imene timakuyankhulani inali almost to 5. Chamma 3 minutes 5 minutes to 5. Pano tikunena pano ndi 6 o'clock. 1 hour tsopano anthu amene tikunena kuti ali ku polisi kulimbi adakali komweko zokambirana zili nkati ndi apolisi tikulumikizanabe pano, koma chikhulupiriro chilipo choti abwera ndithu ndi mayi amene akuti ndi amene wachita zinthu zimene zokambidwa kuno. Nyumba yake ndi imeneyi, pasiwa ndi pano. Tikuti ayi tizikhala tikupangana update pafupi kuti kodi chikuchitika ndi chani kuno. Nkhani ina imene tamva ndinena kuti mwana ameneyo anacheza ndithu ndi mayi yake chakummawa. Mayi amenewa adakalipo asanagone kapena titi asanakomoke kaya nkumwalira, anacheza nawo, ndipo mayi wanatulusa mawu okamba kumfunsa mwanayo kuti kodi wandilimbira mtima, ndipo mwanayo anati ayi inu musadandaule, chifukwa chonena kuti sizoti zachitika kwambiri, tiyesesa kuti zinthu zizafika poyipa. Ndipo kunabwera anthu ena amene amapemphera ndi mayiwa, ali mkati mopemphera ndi mmene mayiwa amakhangati kuti kamoyo kachoka ndithu. Ndipo mwana analesa anthu kuti chonde musalire, ngati mwayika masamba kunsewu kachoseni masamba kumeneko. Ndipo anapita kwa mfumuko nkumene amauza kuti ayi koma nkhani tapitani ku polisi. Ndiye anapita ku polisi ndikutengana ndi mwanayo mpaka nakafika ku mbulumbozi ndikuwatenga mayiyo. Tikunena pano ali ku polisi, nde tibadikilira kuti timve kuti kodi machokedwe aku polisi kumeneko komanso akafika kuno zikhale zotani. Musayiwale pali lamulo lija limene kwathu kuno timati kudziko kuno kulibe ufiti. Nde nkhani zina zimene wakambirana ku polisi kumeneko ndi zimenezo kuti kodi nanga nkhani zokhuza na ufiti tiziyendese motani. China ni nkhani ya chitetezo, kodi mayi amenewa ndi mwanayo akafika kuno chitetezo chikhale motani. Ndi akuyendesa zimenezo, koma zikatheka tipeze ndithu ife tili pano tidikilira mpakana tione pamathero pa nkhani imeneyi. Amenewo ndi apolisi amene abwera ndi gulu la anthu limene linapita ku polisi kukatenga anthu amene akuti akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi. Pali mpungwepungwe pano ndimene mukuoneramo, pali mpungwepungwe kuti anthu aone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndikuona chairman wa community policing bambo amene ali nafe kompano, amenewa ndi bambo Kazembe amene ndi chairman wa polisi amene ali kuno. Apolisi ndi amenewa, anthu akuyimba pansi pasipo, azuke ndi anthu amene akuyimba kumeneko. Ndifuna tikhale limodzi pano tione kuti kwenikweni chimene chichitike ndi chani. Kanthawi kena kake ndikhale ndi mwayi kuti ndiyankhule ndi chairman community policing bambo Kazembe. Anthu akuyimba pansi pansipo, adzuke kuli anthu ambiri monga mmene ndanenera. Apolisi sabwera ochuluka kwambiri, ndi ochuluka kwambiri, kuyesesa kuti pakhale bata pamalo pano. Malingana ndi mmene zikuonekera pano, zikuoneka kuti chairman a community policing timanena aja ndi anyamata ena komanso anamfedwa ndi apolisi alowa mkatimo kufuna kutulusa thupi la mayi amene timanena aja muona mchithunzimo. Koma ndimafuna mwina tikudikilira zimenezo tidacheza ndi mnyamata mmodzi timve kuti kodi nkhani imene yayenda bwanji, nanga
ikumkhudza bwanji achimwene pepani sitili pa kamera koma timafuna tingomvana pang'ono nkhani imene yayenda bwanji mwayimva bwanji akuti chachitika ndi chani nkhani imene yetu yakhala yotikhuza kwambiri tamva kuti chemwali watisiya panali mwana wawo amene amalongosola kuti amayi anga asanamwalire mtima wachotsedwa ndi achibale nake kumuziko tikuyeneka kukatenga amene mayi athu azuka ndefe takhala odikira kuchoka ma 11 koloko mpaka na nthawi zino chabwino mutiuzako dzina anga Eliyo Timponda mukumva kulira pansipo muja mmene tinanenera kuti anthu analesedwa kuti asalire nde ngati mukumva kulira tinenetse pano kuti apa tikukamba tsopano za maliro kuti mayiwa zakanika kudzuka zakanika kuti adzuke mayiwa ndimene mukuonera ndithu pa chithunzipo nkhani ndionera kuti ku polisi ananena kuti akuopa kuti kodi chitetezo cha ma suspect amene akuganiziridwawa chikhale motani chitetezo chawo chikhale motani ndi chifukwa cha mantha apolisi ananenetsa kuti iwowo sabwera kuno ndi amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi malo mwake awasiya ku polisi kumeneko kuti abakhala kumeneko taona polisi mchithunzi chija komanso chairman community policing amene ndi bambo Kazembe akubwera kuno nkuzatenga thupi tinenetse pano zikuoneka kuti kudzuka kwakanika anthu aja kuno sanafike lamulo limanena kuti kulibe ufiti kwathu kuno ku Malawi limatero lamulo kuti kulibe ufiti ndi chifukwa cha chimenechi apolisi anati ayi pakuti inde anthu akutero ndipo akuulula koma chifukwa pali lamulo limeneli ifenso mpovuta kuti tingachitepo kanthu mwa ichi anthu abakhala kuno oganiziridwa awa inu pitani mukatenge thupi natero tifuna tiyesese ndithu kuti tiyankhule ndi mtsogoleri ameneyo bambo Kazembe tithere pamenepo tikayankhula ndiwo ngati mwayi ungatifikire ndiye kuti mwina tidzayankhulanso ndi mfumu koma mundilole kuti mwanjira ina iliyonse tiyankhule ndi bambo Kazembe mkulu wa community policing kuno kwa mfumu Chipagala mu mzinda wa Blantyre ku BCA pakali panopo tikutama kwa filling station tikuti atenga mbali tipita nawo mukutama kwa filling station pa station mwayi oti nkukumana kuyankhulana okhalapo kapena titani bayita khala mama ndeteke ndikuze zambiri zimene zikafana banja dase kuje kupolisi konkuja kuti lero kase thupi kumochale ndikuze zambiri mama tonane palibe kuti ayi mwina mutengera thupilo ku polisi kuti mukamve kuti anthu akhoza kuchita nalo chani thupilo ku polisiko vapo program icho tiso ndi abale omwe ndende kuti mufika nawo ku polisiko nkuona ngati angadzuke zikakanika nkumapita kumochale kapena basi ndi straight kumochale ayi program ine ndiye kuti ndikualipeso zoti mine vakakhoza khala ndaina nanga ndaijamane kuti 5 o'clock ndimene angati kudzuka mati 5 o'clock 5 ikayatha tilawa ma 6 half 7 ndikuti sangapulumukeso chabwino ndithu chabwino tathokoza kuma mawa tiyesese ndithu tikumane chabwino ndithu kumpana ndikuze ndi feedback yonse chiyambi mpaka na pakali pano kuti mwayenda kwachi kumeneko chabwino apapa ulendowu ndi wa ku ofesi tinene pano kuti zakanika kuyankhula ndi wapampando wa community policing kuno ku BCA mu mzinda wa Blantyre kwa mfumu Chipagala chifukwa yona kuti kuchoka kwa kumene kuja mwinanso munaona mchithunzi muja unali wapakalapakala kunyamula thupi kuti akasiye ku nyumba yachisoni ku Queen Elizabeth Central Hospital kumeneko kumuchale ndiye mwina ngati kutheke kupyolera mfoni muja pamene timacheza nawo akazembe ngati kungakhale mwayi woyankhula nawo nkutheka ndi mawa ndiye kwa pano tibalekedzera pamenepa mawali tipemphe kuti ayi tidzakhalenso limodzi pamene tizamve mvemvemve weniweni kuti kodi nkhani inayamba bwanji yayenda bwanji ndipo yatha bwanji musayiwale kuli lamulo kuti kulibe ufiti lamulo limene limateteza kuti mwina anthu asachita nkhanza kuchitira anthu amene akuganizira nkhani zimenezi lamulo likuti kulibe ufiti ndipo apolisi ananena kuti anthu amene abasunga kaye ku polisi amene akuganiziridwa mwana komanso mayi amene akutchuka ndi
dzina loti anyesale abasunga ku polisiwo mpana atatenga thupi mene taonera muja nkupita nawo ku moshale kuti mwina nkhani yakhoza kuyilondoloza bwinobwino tsopano nkuyisata kumva kuti kodi ndi zotani. Ndathokoza kwambiri kuti munali pamenepo kuonera Mibawa television. Dzina langa ndi Hale Suliani. Thokoze kwambiri bwana ali Makote pakamera kugwira ntchito yotamandika osaiwala Andrew Waluma amene iyayi tathamanga naye kwambiri mene timapita muja tinatero kuti tili limodzi ndamene amaguza kubasa machini apa. Ndikusiyeni kuti inu mbaonera maprogramu ena otsatira pano pa Mibawa television. Tathokoza kwambiri.